Mejuah-juah kekelengen i Tuhan, orang tuaku serayan Tuhan i ja pe ringan. Enggo sibentasi kerna minggu notoken serayan Tuhan i bas minggu si lepas, erpengarapen kami toto perpulungenta si jadi pergegeh man banta i bas minggu enda, guna ras-ras ngorati kerna kebenaran firman Tuhan arah bahan sermon khotbah GBKP tanggal 14 September 2025. Erpengarapen kami kerina man bandu orang tua kami serayan Tuhan, ras-ras kita ngoratisa, dingen ras-ras kita berdiskusi arah kolom komentar si enggo isikapken kami i bas channel YouTube-ta enda. Sope lenga sialoken kerna kebenaran firman Tuhan arah bahan sermonta enda, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu la erngadi-ngadi, Bapa. Igejapken kami bekas toto ngawani perpulungenndu kap si erbahanca kami megegeh asa genduari, ersikap guna ras-ras ngorati kerna kebenaran firman Tuhan, arah bahan sermon si enggo sikapken kami wari si sendah. Bapa si ni Surga, labo erkiteken kinibeluhen kami ngangkai dingen ngantusisa kerna katandu enda, tapi hikmat, kebijaksanaan, kepentaren dingen pemeteh leben enggo iberekenndu man kami kerinana. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna mbegiken kerna katandu. Amin. Kekelengen i Tuhan, si jadi bahan invokasionta i Daniel bindu 1 ayat 4a, bagenda nina Tuhan, "Kalak si pilih e arus mejile rubana pentar kal, bages pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja." Janah si jadi ogenta i bas wari enda ibuat i bas Titus bindu 2, benangken kari ayat 6 seh kari ayat 8, bagenda nina, "Bage pe iajari anak-anak perana gelah ngasup engkuasai dirina, janah kam i bas kai pe arus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giah la ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sebab la lit i bas kita si man pandangenna." Kekelengen i Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda ngerana tentang i bas Kejadin 39, benangken kari ayat 1 seh ayat 6a, bagenda nina Tuhan, "Tupung si e kalak Ismael ndai enggo maba Jusup ku Mesir, jenari idayakenna man Potipar, sekalak pegawai raja. Potipar e me kap kepala pengawal istana. Tuhan si ngarak-ngarak Jusup seh maka sangap ia i bas kerina pendahinna. Jusup tading ras tuanna bangsa Mesir e. Ieteh tuanna maka Tuhan si ngarak-ngarak Jusup e maka kai pe idahikenna mehuli kerina ulihna. Meriah ukur Potipar ngidah lagu langkah Jusup, e maka ibahanna si jadi suruh-suruhenna jine. Isuruhna ia ngurus rumah ras kerina ertana. Menaken i jena nari, ipasu-pasu Tuhan kerina isi jabu kalak Mesir e, bage pe ipasu-pasu Tuhan kerina si lit i rumahna ras i jumana. Iendesken Potipar kerina man Jusup, janah ia lanai lit kai pe man ukurenna, seakatan man saja ngenca." Seh i jenda kerna pengogenta. Kekelengen i Tuhan, i bas Minggu Permata GBKP tanggal 14 September 2025, si jadi tema e me kap pengarak-ngarak Tuhan erbahansa sangap. Meriah kel iakap orang tua, adi anakna ngikut ajari. Janah iujungi alu, je malem-malem me ukurna pe. Kalimat enda merupakan salah sada bagin i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 124 ayat si peteluken. Janah bagin enda ncidahken kemalemen ate orang tua adi anak i tengah-tengah jabu ngikutken kerna kata ajar. Kata ajar orang tua si ipesehken ku anak-anak arah kepentaren ras pemeteh idur Dibata nari kap rehna. Janah buah kata ajar orang tua banci teridah arah lagu langkah anak. Sedalanen ras si e, bahan khotbah minggu enda pe ikut ncidahken buah-buah kiniulin i bas lagu langkah Jusup. Jusup ncidahken buah-buah kiniulin amin gia paksa umur si nguda denga kal. Mari sipepayo si jadi bahan khotbahta. Kejadin bindu 39 ayat 1 seh ayat 6a, encidahken piga-piga hal penting, e me si pertama kal, i bas ayat 1 seh ayat 2 teridah kerna bekas pengarak-ngarak Dibata. Bahan khotbahta minggu enda ibenaken alu penekanen bekas pengarak-ngarak Dibata. Itekanken mulihi maka Jusup i bas kinierbagen proses geluhna ngenanami ras ikut jadi saksi kerna bekas pengarak-ngarak Dibata. Bindu 37 njelasken kerna proses kegeluhen Jusup si idayaken senina-seninana. E maka ibenaken bagin enda alu penjelasen kerna Dibata si ngarak-ngarak kegeluhen Jusup. Bena-benana nari bindu 37 seh ku Ismail ras Potipar pe tuanna ikut muat bagin i bas pengarak-ngarak Dibata. Kinierbagen proses nggeluh Jusup subuk i bas pasang surut memang harus inanamina, sebab proses si erbahansa akan membentuk Jusup guna jadi erguna man sekelewetna. I bas bagin seterusna, itekanken maka kerina ulih pengarak-ngarak Dibata lit kapken. Tapi itekanken i bas bagin si pemena enda kekelengen Tuhan, maka i bas kerina kinierbagen proses geluh Jusup, Dibata kap si ngarak-ngaraksa. Ayat 3 seh ayat 6, i jenda teridah kerna ulih pengarak-ngarak Dibata bagin si peduaken. Bagin selanjutna muat kerna ulih bekas pengarak-ngarak Dibata. Kinitutusen dingen kiniulin si jadi ulih arah pengarak-ngarak Dibata man Jusup. Icidahken maka Jusup sekalak si tutus i bas dahinken pendahinna, alu kata lain Jusup labo pertewas, kerina idahinkenna alu mehuli, janah kiniulin jadi bekas ketutusen pendahin Jusup. Ipasu-pasu Tuhan kerina isi jabu kalak Mesir e, ayat pelimaken. Ertina, kerina si idahinken Jusup alu ketutusen erbuah kiniulin, erkiteken pasu-pasu Dibata kap. Banci isimpulken maka pengarak-ngarak Dibata si erbahansa Jusup datken kiniulin ras pasu-pasu arah ketutusen dingen kinigenggengenna. Ketutusen si erbahansa Jusup datken kepercayaen arah tuanna, alu bage tanggung jawab si mbelin idatken alu ketutusen ras keberhasilen dalani kerna kerina proses kegeluhen. Dage turah penungkunen orang tua kami, adi Jusup sekalak anak perana denga, janah banci cidahken kiniulin arah ketutusenna i bas pendahinna. Amin gia melala proses kegeluhen si pasang surut, kira-kira biak kai nge si iperluken kita segelahna banci erguna man sekelewetta ras datken kiniulin jine? Kekelengen i Tuhan, ogenta si pemena ncidahken biak-biak kai saja si arus ilakoken kita guna datken kiniulin. Penguasaan diri jadi kunci penting segelahna kita erguna man sekelewetta. Ertina penguasaan diri si erbahansa kita ngasup guna menjadi usihen, tutus ras mehuli erlagu langkah i bas ayat 7 seh ayat 8. Paulus mpersingeti Titus guna beluh min menguasai diri i bas dahinken dahin Tuhan. Penguasaan diri si mehuli teridah arah lagu langkah, sebabna si idah lenga tentu seri bagi si la idah, tapi si la idah banci teridah alu sikap ntah pe responta i bas menanggapi sesuatu hal. Maksudna kekelengen i Tuhan, pura-pura guna jadi mehuli, banci teridah suatu saat kai kin si tuhuna si jadi tujun ras maksud i bas berpura-pura jadi mehuli e. Tapi adi tuhu-tuhu kin mehuli, la perlu berupaya segelahna icidah-cidahken kiniulin e, tapi banci sigejapken kiniulin e tuhu arah ketulusen. Penguasaan diri penting guna banci ncidahken kiniulin orang tua kami, subuk i bas perbahanen, pengerana, bage pe i bas perukurenta. Kekelengen i Tuhan si jadi pengkenaina i bas ogenta enda. Pengarak-ngarak Tuhan si erbahanca sangap jadi tema i bas Minggu Permata Wari enda. Ertina iajuk ngawan perpulungen Tuhan GBKP guna mempersiapken dingen jadiken Permata GBKP jadi penerus gereja si tutus, maba kiniulin arah penguasaan diri ras mengandalkan Tuhan. Bagi Jusup sekalak anak perana si hanya mengandalkan pengarak-ngarak Dibata i bas bentasi kinierbagen proses i bas geluhna, bage ka me iarapken Permata GBKP lebih dan lebih lagi makeken Tuhan i bas kinierbagen proses nggeluh. Erlajar arah Permata GBKP, kita ngawan perpulungen Tuhan mehuli min adi lebih memberikan ruang bage pe kepercayaan, segelahna banci mempercayaken dahin-dahin Tuhan man anak-anak Permatanta. Tantangan erkiniteken i bas jaman genduari, e me kap enggo lanai bagi seri bagi si nai. Ertina lit perbedaan kerna masalah si turah, khususna i bas erkiniteken man Dibata. Invokasionta ngerana kerna biak-biak si perluken guna menjawab tantangan, khususna i bas erkiniteken man Dibata i bas jaman si genduari. Alu bage kerina kekelengen Tuhan ngawan GBKP, banci min melibatken anak-anak Permata, ikut ras ertanggung jawab guna muat bagin pehuliken gereja Tuhan GBKP. Si menarik arah ogen minggu enda e me prinsip si pakeken Jusup i bas bentasi setiap proses i bas geluhna. Sieteh maka Jusup idayaken senina-seninana jadi budak i Mesir, bage pe jadi tahanen i bas bangsa Mesir. Tapi alu ketutusen ras ngandalken pengarak-ngarak Dibata, seh me Jusup jadi orang nomor dua i bas negeri Mesir. Ertina, Jusup ncidahken prinsip penguasaan diri jadi kata kunci, jadi kunci keberhasilen Jusup bentasi kinierbagen proses geluhna. Dage kekelengen i Tuhan, genduari apakah penguasaan dirinta nge enda si kurang, si erbahansa tempa-tempa kita la ngasup ngalaken kinierbagen proses i bas geluhta? Kekelengen i Tuhan, ate kami ngatakenca maka genduari enda kita sibuk fokus hanya kepada berorientasikan kepada hasil, labo berorientasi kepada proses. Ertina, la megenggeng kita i bas dalani proses si lit i bas kita, tapi kita hanya berorientasi kerna hasil, kai ulihna si dat kita e, tapi tidak menghargai kerna proses. Akap kami kekelengen i Tuhan, i bas bahan Minggu Permata enda banci tuhu-tuhu bages maknana i bas kita, segelahna tutus min i bas proses si ibereken Dibata man banta guna ibentasi. Menarik iakap kami ngatakenca maka, situhuna permasalahan itu tidak untuk dihindari, tapi permasalahan untuk dihadapi. Bagaimana cara menghadapinya? Alu penguasaan diri si erbahansa kita ndatken hikmat kebijaksanaan, kepentaren dingen pemeteh i dur Dibata nari jadi sikerajangenta. Amin. Ras kita ertoto. Persinget enggo iberekenNdu man kami arah Jusup si enggo ndalani proses kegeluhenna erpengendes arah pengarak-ngarakNdu, Tuhan. Bage ka me kami kerina serayanNdu, erpengendes arah pengarak-ngarak Tuhan, arah penguasaan diri kami si ngasup mbabai perpulungenNdu i bas kiniulin. Bapa si ni Surga, persikapen enda pe ipasu-pasuNdu, segelahna jadi min bagi si ngena ateNdu saja, dingen Kam si erkuasa arah perukuren kami bage pe persikapen si enggo ilakoken serayanNdu, guna banci pe termulia gelar Tuhan. Arah kiniteruken ukur nari, reh kami ngelebuh dingen mindo penampat man bandu, Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan mejuah-juah man bandu kerina orang tua kami serayan Tuhan. Ikataken kami mbue bujur man bandu orang tua kami, i bas waktu ras kesempaten si enggo ipakekenndu guna ras-ras kita ngorati kerna bahan sermonta i bas wari enda. Kekelengen i Tuhan, melala tuhu si man pekenan i bas bahan sermon enda. Tapi tek kami, Tuhan Dibata si mampuken kita, segelahna ngasup pe kita tetap ikut muat bagin pehulikensa dingen nambah-nambahi si iakapndu man tambahen arah bahan sermon enda. Dibata si masu-masu kerna pelayanenta, sehat mejuah-juah kita kerina.